บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ yehˬ k'a ve teˇ g'aˇ aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpuˇ ga laˇ ve cawˬ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hpuˇ aˬ miˍ hpuˇ รัฐบาล ga laˇ taˍ ve chi teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ hui awˬ meh g'a keu g'a ลงทะเบียน ve yoˬ. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ law k'o, ngaˬ hui สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค k'oˆ ve saˉ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ kaꞈ เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hpuˇ law k'o, การประปาส่วนภูมิภาค awˬ hk'aw lo saˉ naˆ awˬ k'ai leh ca ลงทะเบียน kaꞈ hpehꞈ aw, maˇ heˆ leh kaꞈ เว็บไซต์ สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค awˬ hk'aw lo เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hpuˇ iˉ kaˆ hpuˇ teˇ ha pa le le ลงทะเบียน leh awˬ g'a yehˇ chehˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ leh aˬ miˍ hpuˇ iˉ kaˆ hpuˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน leh maˇ g'a yehˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ yoˬ. Leh liˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, naˍ riˍ awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ law laˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, haˆ ca ลงทะเบียน mehˍ.